Lamsogo Kokkhorangni srai srai pandao tini norok oro chini o Kokkhorangni srai srai pandao swba sokphaijak norok siwi mankha na. Chwng lukurokno kok rwmani tongo, miya ono chwng bono tobonai hinwi sakthar phano chini technical problem bangwi chwng chini bwskango toi manliya. Tini norok swba chini bwskango phai sokphaijak siwi mankha na. Boni khorang bai chini Tripura hasteo joto chwraini simi okra jora jotono tumung tumung khai phaijak, norok swba bo siwi mankha na, chini o dangsa srai srai pandani dangsa o phai sok phaijak, nokni bwskango nokni bangwi toi phaijakmani. Chini chwng boni je samung humung bahai khe bo tini lukurokni khao, Tripura hasteni lukurokni khao bahai khe thai swnamwi nakha. Aswk kwlaiya thai swnamani bo. Bohom thai bo sak tharmung tobwi no. Bohom tahai bo omo tahai khe samung khaio bahai khe aswk kuchuk lukurok bono tak chwrai hwndi, kami hwndi. Jepha thai ono kaisa bumung. Bono Parmita Reang. Parmita Reang thaisa baino joto tabuk lukurok bono siniwi tongo, boni samung humungno naiwi gothokjagwi tongo. Phaidi chwng boni khuktwi tini boni chini o srai srai pandani bisingtwino teibo sai malainai sukrubwi. Hwnkhe puilano bukhukjwkno chini srai srai pandao nono lamsokjago. Belai kheno hambai norokni pandao ano dulmani bagwi. Hwnkhe ang bo hai haino mane hambai no ma rw phijao. Kwdwkma nini schedule busy ni bising chano chini omo tahai pandano teibo mwchango phaimani bangwi tei chwngno kha tongthormani bangwi khe lukurok bo nini bangwi no miyani simi kha logwi naisinglaimani bangwi nono bo ang belai khe hambai khapang takhuk se bukhuk song. Hwnkhe puilano ang chini o srai srai pandao hwnkhe no chini hasteni omo tahai borom gwnang lukurok chajagwi tongmani samung humungno twiwino chwng o pandao toi phaio lukurokno. Hwnkhe chwng oro kwbangmano swngmung narwgo lukurokni bangwi. Omo tahai, bomo tahai khe samung khaiwi phaikha, teibo chini hasteni lukurok nini samung humungno naiwi nai teibo swrwngmung mathwng, teibo chwrai generation phainairok teibo chajak thwng, bo thaino twiwino chini chwng pandao ringlaimani. Hwnkhe puila ono ang chini bukhukjwkno swng muchungnai, nwng bahai khe nini langmani omo tahai Kokborok hapharo yapri segra ba? Sana thang khe belai khe kolok story. Kisa short khe sasi wano. Chwrai phuruni simi no ang stage no belai khe hamjago. Dangsa no belai khe hamjago. Buini bwskango ang sinimung mana muchungo. Chwrai phuruni simi no kaisa imang tongo ta, ano lukurok sini thung. Sini thung, tai ta. Chwrai phuru mane ekdom chwrai se ang, class KG rok, nursery rok pore phuru simi no ani oro kaisa amo tongo ta, ima, sotonjakmani tongo ta. Sotonjakmani tongo ta. Hwnkhe tabuk bahai khe phaikha, amo sasi mano. Sa thaka hwnkhe ang rwchapmung to jotono rwchabo nok rogo hai da. Nwng phano rwchapnai, bo phano rwchapnai. Hwnkhe joto borok aswk confident maya ta, je ang dophani bagwi lukurokni bwskango rwchapmung yaphar mannai, amswk confident keboni aswk joto borokni kwrwi. Kwrwi no. Kwrwi. Hwnkhe chwrai phang simi no rwchapmung rok to hamjago, emne ang dance rok khlaio, mwsao. Hwnkhe stage bai to, mane most of the time no ang engage no tongo. Engage tongo, ta kwrwngwi tongo. Hwnkhe phiya ba sak sakno rwchapmungni hapharo bo hapnai hinwi ang yapri sini hinwi ang uansuk maya ta. Sana thangkha khe abo accidental phano wngkha. Hai phano ma sanai, khao chaitokmung tongna nango. Joto borok nono thikno nono lama phunugwi mano. Hai phano a lamao himna bagwi nwng se ma hingnai. Borok just oro thangdi hin simi se, simi sanai ta. Bad baki le nwng se sai hingwi ma thangnai. Khe ano o hapharo tubunai hinkhe, puila, chwrai phuru to sana thangkha khe ani baba no. Bo ano classical ni teacher ni oro phwrwngkha. Phwrwngkha. Ang aphuru class 3. Hingke ang 2 bosor swrwngkha ta. Continue khlai maliya. Oro bo Tiprasa rok bwlai aswk omtwrok no, classical rok no aswk uansukya. Bwkharwi pornani, pornani. Hingke amtwi kheno ani rwchapmungni je journey, je classical ni journey tongmani, swrwngthai tongmani, amo to ang ma swrwngliya, lama ordek mordek ono pai thangkha. Phiya khao kaisa imang tongmani ba. Ang chwrai phang simi no headphones tongya di mane. Headphones. Amono ang thubui nai, studio o thangwi ani khorang no khwnana muchugo, chwrai phano simi no. Hingke ani kaisa imang ta amo. Ang jephuru tornai, aphuru ang studio bara nawi, amono thepawi nai ang ani khorang no khwnanai ta. Phiya amswk dakti ani imang mukthang wngnai hinwi ang uansuk maya. Hinkhe a imang mukthang swnam thani o ani, bo tabuk o hayung kwrwi kha, bo thwi thang kha. Hinkhe bini mung hinkhe Sandeep Sinha, bo ani tuition teacher. Hinkhe bo rwchapmung rokno belai khe hamjago agini simi no. Bini aro kaisa music system tongo, bo amo, chwng a somoi rogo amo recording khlai mano ta. Eko CD tongo, hinkhe tape recorder, amtwi hai tongya diba, hinkhe recording bo khlai mano ta. Hinkhe amtwi hai rok tongo bini oro. Hinkhe tuition rok thangkha hinkhe, chwngno rwchapna bagwi sao. Hinkhe amtwi khe rwchapjak te, rwchapjak te, chini bwkhago ko album khlai lainani. Age to album no hino, 8ta, 10ta ek loge khlaio. Ke aphuru iko ano bo borok dul kha ta. Amo chini para bwkhak no, Monu ni kaisa abo production ta. Hinkhe aro jaga o ano bo duli rwkha. But ang sana thangkha hinkhe aphuru kisa phano Omo bo album wngkha na? Changdu. Changdu. Hamjwk swnamwi, hamjwk swnamwi hinmani. Aphuru ano bo rwchapna bagwi sajakha, but puila o hinkhe ang reject se khlai rwkha, ang manglak, aswk ani oro confident kwrwi, olo aphuru bo bisi rok wngkha na? 2006. 6 rogo ta na? Aphuru bwswk o poroi tongmani rok na? Ang ko, aphuru class 9 o. Class 9 o na? 2006. Hinkhe o nini je jotono hino ano o sikili, o album de bo? Na, tei kaisa? Amo no. Hinkhe aphuru ang class 9 o tongphuru ko khlai rwkha ta. Hinkhe aphuru si mane nini aphuru class 9 o poroi tong. Journey. Chikle nwng rwchap popular khai rw. Actually, amo sanjak ang hinkhe rwchapna to thik no. Ang rwchap tai khe shooting khlainani khe ang tongmani ya. Hinkhe actress maya wngwi ano ko khlai rw. Hinkhe ang to kisa kobla jarai belai khe aswk, no, narok hinai na siliya ta. But mane bui twma honai, twma sonai rok wasok ya kota. Chwrai bwla, hinkhe kota. Amtwi khe no iko journey start wngkha. Hai phano ang jephuru release wngkha, Changdu release wngkha, even though amo Agartala ni production ya, para ni production se. Hai phano lukuni hamjakmung mankha, a somoi rogo hit no, hit list no khopjakha. Khe rwchapmung rwchapmani yagulo, release wngmani yagulo, je dophani bwkhaktwi, je lukurokni bwkhaktwi kaisa ani, tam sanai abo hamjakmung, je ani rwchapmungno je hamjakmung rok nugwi teibo bwkha thangsawi phaikha ta. But ang kaisa kok sawano, ang jesa age rwchap phano ang satisfied aswk wngjaya, because ani music taste kisa alada. Hinkhe aphuru yak chukyani bagwi buini no mangno ang ma rwchabo ta. Ang nije sak sak compose khlaiwi akonwi music khlaina rwngo aphuru bo. Hai phano definitely nwng independent singer hinkhe rang to tongna nang bwle na. Hinkhe aphuru rogo ani cherai bwle student hinkhe rang rok yago yaphao kwrwini bagwi ang khlai maya ta. Amtwi khe tabuk journey start wngkha ta. Bwswk bisi rok rwi oro samung khai tongkhna? Bwswk simi nwng sakhamo 2006 tongkhamo? 6 ni simi. 6 ni simi khe tabuk 15 bosor hai wngkha ta na? Almost. 15 years hai. Hinkhe chwng oro teibo mwtai rok khe khwnao do. Nini ta khai jora o nini je sak baithang ajijak bai no nini kami rogo nini sak baithang ni ajimung bai no kaisa nok rok swnam hamo kwbwi de na ta khai? Nok to ani rang bai se khai, amo to luku rok ni no. Thikno ang bo kisa misa je chukmani rwkha, khe abo ang sasiwano story sai khwlai siwano. Ang a din no ang para o tongmani do. Khe YTF ni president, abo chini bwkhakni no Birchon je Santi Bazar constituency ni je president YTF ni, bo khe da ani friend. Khe bo ano kaisa photo rohor kha ta, omono tam khlai lai ma ja sadi. Hinkhe ang khe kisa emotionally invest khlainai borok. Hinkhe ang amo nugwi watwi jora a dokholo ta. Bo saka thangwi nai phaina de tho. Hinkhe ang thangwi nai kha ta. Ang bo to normal borok aswk bui hai rang kwbang buya, buya je kisa misa je tongmani amswk no cholai tongo. Thangwi nai kha. Aro swngkha norok ano bomtwi khe chuba rwna muchuk. Definitely ani oro ta aswk phan kwrwi ang ko nok tangwi ri manai amtwi to kwrwi bile. Hwnkhe sorkarni oro khe maya de swngkha. Maya hin sao. Tabuk le jora bo lai thangkha hin sao ta, tabuk o government ni je nok rwmani amo to jora, Awas Yojana ta. Hwnkhe amo jora lai thangkha. Hwnkhe tei to manani kuno ko option kwrwi kha. Nok to nangnai bile, Tiprasa, Tiprasa kisa khairokmung tongna nango. Tamo khlai ma cha, ani oro kaisa no ani idea tongo. Ang amo khlai loi fundraise ni bagwi ang jodi dophani lukurokni bwskango ang koimung rwkha hinkhe, kisa misang phano ang mano ta. Last time o ko je gong bai warjaknani phoro bo mankha. Aroni bisingo bui bo sai mankha. Hai ta. Iko omono ani oro kaisa buddhi tongo. Oro gana gini ni to joto bo to rwglak, hinkhe naigana je mansak try khlainai ano, khe bubagra to tongo no, hinkhe bono kisa misa iko san hokha ta, hinkhe bo bo help khlai kha. Amtwi kheno tini khoroksa borokni nok chwng lukurok joto miliwi khlai mankha. Omo hai tongthokmung tei kwrwi ta, khe. Je phano politics khaidi, hai phano chini borok se hamkhrai phai hwnwi bono se chwng ma sak tongnai. Politics oino bepar, thiya de ba? Hai phano hamkhrai bo oino bepar. Khe bo tai kheno je haste je kwlwk tongnai, hai ba je jwngjalo kwlwk tongnai, bono loge loge no yak sohoroni bata, hai khe borokno sosawani bata. Omo tai kheno belai khe chini oroni tini nograi phai sok phaijak chini bukhukjwk Parmita Reang. Bumung sai yago no mothang thaisa bai jotono chini bai o. Tini chwng bono manwi belai kheno kha tongthokjak. Omo tai kheno chwng teibo boni langmani langma bai gwdaljak. Tei boni oro je swrwngthai tongmani bono bo chwng sai manlai. Khabangni takhuk tei bukhuk song tini bo rwchapmung kwrwng sinimani loge loge boni swrwngmung profession no bo belai thik kheno toi phaijak. Khe boni swrwngmungno twibo tini chwng boni khuktwini sai manlainai, bahai rok khe bahai rok khe bo swrwngwi nai tabok bo khoroksa phwrwngnaijwk wngwi bo, bo chini haste o mung tisajak. Khe bahai khe nini phwrwngnaijwk wngmani je journey bomo khe bahai khe wngkha. Tama no twi phwrwng age rogo je phwrwngwi phaimani, tabuk de phwrwngwi tongkho bono. Tabuk khe to phwrwngliya, ang 6 month phwrwngkha. College ni student no, borok paramedical o phwrwngkha. Khe ani education to sai manna. Lukurokno bo sai khna rwjadi. Ang khe MSc in microbiology khaikha ta. Amono twi no iko. Bo khe bomo tahai swrwng chini lukurok bo jate teibo bo tahai khe yak sothong jagan twi o swrwngmung rogo ta. Tei microbiology to norok microbiology kokthai khnawi no buji man khna, microbes rokno twiwi chikon chikon manwi rokno. Chikon chikon manwi rokno twi chwng poreo ba experiment khaio. Example, tabuk corona, amo bo to microbes no khobjago, microbes o tamo tongo, virus tongo, parasites tongo, bacteria tongo, amtwi hai ta. Khe ang khe amo rokno twi no swrwngmung swrwngwi phaikha ta. Khabangni takhuk tei bukhuk song, nini passion no bo aswk kuchugo twnangdi, swrwngmung no bo aswk loge o tongdi, hakhe no chini dopha teibo hamkhrai phainai. Hinkhe tabuk ang teibo swngani muchungo lukurokni bagwi je nwng je phwrwngnaijwk wngwi tongphuru rogo bumthai swrwngmung mankha je lukurokno hai ba student swrwngnai tei swrwngnaijwk rokno je phwrwngwi bumthai experience tongkha. Si ang phwrwngnani belai khe hamjago. Ang students rok bai bo too much friendly. Friendly ni bisingtwi no ang phwrwngo. Sometimes kutugo. Khe borokni bisingtwi bo ang swrwng mano. Bo joto nino kaisa kaisa idea tongo, knowledge tongo. Khe borokni bwkhaktwi bo ang mano. Ang bo bono rwng khe it's like chwng share khlailai tongmani nijini oroni. Students rok bai ang tamo sai belai khe ang tongthokjago ta. Students rok bai amtwi hai khe gwdalwi tongma rok. So it was a nice experience. Hingkhe tani nwng tabuk khe phwrwngliya? Phwrwngliya bolte abo ani jora. Jora plus personal ko tongo. Khe aboni bagwi ang continue khlailiya ta. Tei alka thai rogo jodi sep ma hangkhe, ba mungsa swk jaga o phwrwng, university hai rogo phano phwrwngani ringjak hangkhe nwng thangwi phwrwngani chai tongnai. Abo to chai tongnai no. Hingkhe tabuk to singer hinwi jotono nono sinibo. Tei plus singer no karwi bo nini video production je nwng direction rok bo rwo. Bo khe bo tahai experience mane bahai tong nini bagwi. Bui belai gothokjagwi je Parmita omono direction rok hwnkhe mane ekdom mature Kokborok bo immature feel phaila bo tahai feel khaio ta. Lukurok khe thung profession o nini perfect tong, nwng khe bono perfect wngjak kho. Je ang no kok thaisa sawano, amo ang ano God kaisa suar rwma dele sai maliya. Haphano ang jeswk phano ang samung khaikha hinkhe bwkha rwui khaio. Ya, bo bwkha rwui, aswk khe bwkha rwui khaio, waisa waisa ang just thuya. A samung no mang tension. A samungni bagwi aswk khe ang kwlwgwi thango ta. Maybe amoni bagwino ani samung rok bo lukurok hamjak khna. Ang baksa baksa khe only for money, only for, hinkhe ani khe haiya. Nang kha hinkhe ang phasi uko khlai rwnai ta. Tobo ani samung kaham hwnjak thung hai ta. Bo se. Mono chwng khaiyani thang khe rangno simi nahar bo wngya. Je passion, je samung khaithai bono no kha rwui khaithai, je tongphuru bono kha rwui khaithai hinkhe tabuk chini lukurok bo kwbangma tak rwchapmung mwsamung hajaknai tongo, bo nugwi tongna khoroksa swrwng, omo senior wngwi nai chini Kokborok hapharo. Khe phainai jora rogo bo chini haste omo tahai film institution rok phaimani, je kothoma phaimani, omo tahai no je khoroksa kaham singer wngani khe bo tahai khe swrwngmung. Nwng to khoroksa senior wngwi nai chini lukurokno sai khnano jate chini o show naiwi borok bo swrwngmung ma thung je rwchapmung hamjaknai. Puila hinkhe ang sawano, ang sak sakno kwrwng hinwi uansukya kho. Ang tabukbo swrwngo. Ang kwbangma rwchapmung khwnao, kwbangma rwchapmungno ang follow khai swrwngo. Haini bagwino baksa baksa ano sana versatile singer hinwi. Khorang alada alada khai. Just because ang o phona rwchap kha hinkhe bono kisa copy khlainani try khaio ta. Hinkhe omo rwchapmungno hamjak hinkhe bono amtwi kheno, hinkhe ang ani khorangno ang kwbang kisa experiment khai naio ta. Sometimes experiment khaina thangthani flop bo wng thango. But hai phano flop wng phano nwng continue nwng try khai tongla ha hinkhe. Bono teibo khnathogwi thango. Ulo wngo ta. Jesa phano kokon te impossible wngya. I am possible hinma hai. Hai ta. Bo belai kaham kok. Omo tahai kheno tabuk chini bukhukjwk, chini nograi wngwi Parmita phainai. Bo singer simi ya, phwrwngnaijak simi ya, nok sai mana bono YouTube channel o bo naina. Belai khe bono YouTube channel o bo acting rok bo khai twrwng, belai kaham kaham acting. Waisa ba chwla wngkha, waisa ba mare wngkha, waisa ya. Omo hai idea khe ba khe nini uansukmungo phaigra lang do sakadi. Hai ang to ukorokni sponsorship rok mano. Amtwi games rokni specially. Hinkhe cream rokni collaboration ta. Amo rok man twrwngo. Hinkhe nwng je kunu tak amtwi hai brand promotion khlai thani boring nango. Hai normally omo game thwngdi hai khe sana khe boring nango. Khe amono kisa chwng creative tobowi buino lukurokno kisa interesting way khe to yapharnani ta. Story rok khe actually ang kwbangma buini amtwi hai mani kothok video rok naio. Khe aro no uansugwi sometimes iko idea rok man thango ta. It doesn't mean copy khaio haiya. But mane idea mano ta. Khe chwla waisa bwrwi waisa. Khe emni bo omo fun bo wngo, hinkhe plus lukurok bo tei bo interesting nangjagwi nai kugo ta. Belai kaham kok. Hinkhe omo tahai kheno nwng belai khe khorang simi kaham ya, belai khe omo simi saya je kwtal singer phainai rokno bo bui lukurok salaio. Je society o bui rwchap rwo. Omo tahai khe nini bahai khe mane kha chong bo tahai. Mane tei bide kwtal rokno kaham je singer tongnai rokno tisawi bo tahai khe rwchap rwo na hinwi. Ang to norok to nukho na, ang age bo rwchap rwo. Kwbangma borok ani bisingtwi khe saka kasai thangnai bo tongo. Kok hinkhe nini thani abo ang ya do. Nini thani o talent tongkha hinkhe amo automatically bo kasai no thangnai. Kok khe baksa sometimes highlight wngjak ya wng tongma jorao. Ang bono kisa sosai rwkha. But baki abo bini talent bai se bo kaso, ang kunu khaiya. Belai khe hamkha. Hwnkhe omono karwi bo chwng kwbangma thangnai bisi nwi rok hai rok wngkha na. Nini kaisa newspaper o nugo je Bollywood ni bisingtwi kaisa rwchapmani sep ma. Bomo khe bo khe bomo hai. Omo Bollywood o rwchapmani ya, omo cover song ni bagwi se. Volume hini kaisa aro channel tongo ta, amo tips rokni tei kaisa, omo sub channel hwnsa. Sub channel khulokjak. Amo khe only for cover song rwchapnai rokni bagwi ta. Kwtal talents rokni bagwi. Borok, ang aphuru Selfish hini ani channel, YouTube channel o no puila ang release khlaimani. Khe borok amono nuk khna, khe then borok ano approach khlai kha ta je borokni channel ni bisingtwi khe amono upload khlainai hai ta. Khe boni bagwi khe borok mane nono mungsa swk, boni bodla bo khe de mane chubamung rok rwlang ba? Chubamung to honorarium kisa ma kha, aswk no ta. But tei khe rwchapmani rok kunu sep ni bagwi mo ta khe? Amo khe wngya. Belai kaham tong khe chwng tabuk tei bo nono swngani muchugo je khoroksa rwchapnai wngwi chini lukurok bo naisingwi tongnai. Kisa swk saibo khna rwdi rwi. Khe thaisa je nini lukurokni bagwi je rwchap muchungmano kisa chini pandani bisingtwi lukurokni bagwi rwchap khna. Ang rwchapmung tangsa, belai khe amo ani reality bai gwdaljak do. Ang kaisa kamio thangmani, aphuru shooting ni bagwi thangmani, Kok Tripura ni kaisa shooting tongo, aphuru thangmani ta. Hingkhe aro jagao ang nugwi kha, twi kwrwi, borok o twisani twi riyojak no twi nung tongo. Amo bo ekdom hatai kuchukma kasai ma tongo. 15, biyang rogo wngkha na amo? Amo hingkhe Batapara tei tamjani hino, amo Twidu. Twidu ni, Twidu phaisingo ta. Amo Atharmura range o ta amo, a kami hinkhe. Aro jagao ang nugwi kha, twi rwkana bagwi almost 20 minutes hai tolao nongkhorwi thango. Kharwi thangwi hai kasa phio ani kana. Hinkhe bwswk kosto, ang khe lungthu thusing thangsi. Ado amo to bad rwgra di, twi ni to problem tongo no. Aro jagao kwbangma families tongo, voter ID kwrwi. Hingkhe chwng oro hani bwsa wngwi se voter ID kwrwi. Thikno borok to saimaya nini government no twma twma ko je official samung to osikito borok to siyano. Hingkhe a je sinai, je sinai rokbo sotongliya tabuk. Sotongliya. Hingkhe ang khe hino aro jagani a kami gana gini o je barja rwjaknai. Nono to dopha naina bagwi to barja rwjak bwle na? Haino. Hingkhe nwng nini samungno nwng kaham khe se tangya. Or Twidu bai amo bwswk chal ba? Hingkhe ang amo rokno nugwi bwkha khamo ta. Khoroksa borokno chwng barja rwi rwkha, dopha naikol thung, lukurokni hamkrai khai thung. Hai phano nwng jephuru nwng barja mai paikha, aphuru nwng no naiya. Nini thani o sokliya. Nini thani o sal saphar time kwrwi aro thangwi nainani. Khe ang omo rokno nugwino borok sao, emon din phaiyo, borokni mai chomani din tongo, mui chomani din tongo, because borok totally hugo se hugo depend khai tong. Belai hingke ration card si kwrwi, voter ID si kwrwi, nwng biyang ni manwi ba? Mungsa maya. Mawani tong pas maliya tabo. Amo rokno ang nugwi belai khe bwkha khamo ta. Chini hani, chwng to hani nokphangno sana thangkha hingke, hani bwsarok. Aswk cherjakya. Cherjakya. Buile ayang nani le, borok le swkang swkang si, swna sok si tongo oro jaga si. Nini Aadhaar card, ulo borokni kagoj potro thik khe si, oro phaio. Hingke chwng le hani bwsa wngwi le, twma pap khai le aswk oro jagani kagoj potro le maya wngkha ba. Hingke ang uansugo ta. Aswk o birman swbani bagwi, swbani karonwi hai wng tong o birman. Nono nini bagwi ki sengkrak kosi de phailiya de tei. Ang omono uansuk kha ta. Borokni bagwi specially ang omo hai bikra phaimani bagwi no, oro changno mane swnalai ha ta na. Amono no ang, belai rwchapni tini chini nohoraini bisingtwi je o borok birman he music video karijak tongmani. Omo hai kheno swnamjak majra, majra swbani, sorry, sorry. Majra swbani, because o situation je bo manwi tongmani, omo swbani karonwi, omo hai ta, majra swbani je nwng aswk birman mai tong, hai ta. Mwnwijak nini mwkhango khatungma tongo. Riyojak nini mwktwio khatungma tongo. Kara Bwkhali kuwai se surima kao tongphano swraimung chajak se majra aswbani nini bagwi kebo uansuknai kwrwi. Majra aswbani nini bagwi kebo sengkrak kwrwi. Nukhung tongwibo kwlaijak watwi. Hugo gairing tongwibo mai chwlwi kwrwi. Ok bukcha wngwibo supungna mungsa kwrwi. Twisa riyori tongbo totra misina kwrwi. Karasa lengla thai phano bwkhali kuwai se. Surima khapango tong phano swraimung chajak se. Majra aswbani nini bagwi kebo uansuknai kwrwi. Majra aswbani nini bagwi kebo sengkrak kwrwi. Hambai. Belai khe hambai, belai khwnathok tei chini hasteni je jwngjalno rwgwi rwchajak, ang belai khe ano karwi jotono khwnathokjagwi agini simi bo phai tongo tei live bo no boni khorangno khwnai ang teibo khwnathokjak. Nobo khwnathokjak khwna khapang takhuk tei bukhuk song ang chini nograi Parmita Reangno bukhuk jona belai khe hambai ma rwo hai kheno chwng bai kwrwng phaimani bagwi. Hinkhe tabuk wngtahai kheno rwchapmung hapharno twi kisa salai phiyano. Chini hasteo no wngtahai puila je kubun hasteni je actress, twma bumung singkhamung Manipurni actress, Maxina. Maxina bai. Aphuru nini khorang bai ni khwnathok khe kaisa rwchajak music video wngkhamani. Bono nwng bo wngtahai khe chong, tei thinango wngtahai khe tei de khaio na. Amo to producer to chini ADJ production ni bisingtwi nongkhormani. Khe abo to bini through twi ang sep mankha sana thangkha. Ang belai khe hambai maya pharo. Ta bwskang rogo to siliya. Ani sak baithang ta aswk chukya, baire rokni twi phainani. Hinkhe bui jori twi phaikha hinkhe ba ang saksano kwpal kaham hinwi uansugwi mana sinai ta. Hinkhe amo tahai khe chini Kokborok ni kamung chumung no phatar haste ni mo tahai borok rok no tobwi nai promote khaimani bo mo tahai khe nwng chong. Amo to belai kheno kaha. Aroni bising chwng Manipur bai Tripura halok bo ma hai bo wngo. Amo tei bwskang rogo ang uansuknwi le tele tongo. Chini special chini Dimasa. Chini Bodoland bai to chwng bwta bo phayong hai kwlaijago ta, kokthai rok bo solaima bwla. Hwnkhe naigra na bwskang rogo ang sep mankha hinkhe ba borok bai bo ang kwrwngnani ang try khlainai. Belai no tabok Dimasa hundi, Buru hundi, belai no tabok demand o swkango no. Bo naio, borok Kokborok gan rok bo naio. Chwng bo naijago borok ni Borok no naijago, hwnkhe o swkango kaisa ang nukmani je Papon bai Shreya Ghoshal ni kaisa Assam ni kaisa khwnathok khe. Omo tai khe no teibo kuchuk mane kawani, omo tai khe chini Kokborok no bo collaborate khaila hwnkhe teibo mane promote wngthok thok hai ma tongo ta. Age o khe 1 lakh views phai belai no mane omo tahai. Kosto, kosto. Kosto. Hwnkhe tabok khe salsa rok bai se omo tahai. Kaitham. Omo 10 din hai khe ba 15 din rokni bisingo talsa rokni bisingo se 1 million, 2 million kaitham chini Kokborok mane aswk chikon liya ma hai ma tongo ta. Hwnkhe je chikon liya hi chwng salai oro chini, o chini nogra okra phai sok phainai. Boni belai khe yak romani tongo, contribution tongo. Je khwnathok khwnathok no bisi bwrwngno, amtahai hit music rowui nai, tama Tiprasa, tama buini bosong, tumuk tumuk khaiwi nai, amtahai khe bo rwchawi no tini jotono mwsarwi tongo. Durga Puja hwndi, jepha hwndi, New Year hwndi. Hwnkhe tabuk mwtai planning kwrwi khade, takni bisi rok le tumuk tumuk bo tahai rok music tikhlainai lukurokno teibo mwsarwani. Dance number to ang aswk khub kom no swnamjago. Buini production no simi se ang sepma khe rwchapjago. Khe taklai hinkhe ang romantic rok nokhorya balokha. Khe ang romantic ono kisa jor rwi tongo ta. Khe nokharano tamo bwskang mas rogo. Nono kwbangma lukurok no mane acting nini sak baithang acting no belai khe chajak. Hinkhe tak baksa nini no acting khaima rok bo nukya. Hinkhe tabuk phainai jora rogo nwng mane acting rok de khai phino ba nini sakni rwchajak bai. Ang sana thangkha hinkhe amo hai se khaio to, kaisa mukumu narwkmani bai se ang sak sakno bui jemon actress sini wansugwi khlaimani, amo hai khlaiya. Hai ani laibuma wngwi tongnai. Laibuma wngwi tongthung hinwi ulo ang okra wngwi phano ang sikla phoroni hinwi phano nai tongmani jat haikhe khaio ta. Ang even mwtai khai phaijak. Bui sao acting khlaina rok hinwi sajago. Abo ang gosiya ta waisa waisa khe. Bwskang rogo teisa naiphinai amo. Onek Kokborok ni toke ageni jora rok ni je Kokborok toke mwtai kwchar majar hwnsinai ta. Nono acting khaijak rok khe nugo mane. Aphuru khe to bom tahai rok. Aphuru to tei kisa ko boyos rok kom ba, excitement tongo ta acting rok khlaiyani, omo khaiyani rok. Haiba aphuru khe gosai paijago ta khaiyani. Jephano khaini rok. Hingke ta khe kisa okra rok wngkha ba. Ang wansukgo ang a level ni actor, actress ya. Haini bagwi ang lachi o ta. Lachiya. Nini kaisa kuisu ongkhawi phaithang hinwi se lukurok naising tongmani, teibo thinang rogo, teibo mwtai rok music video. Mwtai jora tongphino de. Khainai ang emne bo khaiya balokha. Bisini bisi thang kai tongkha, khaisi hinkhe kaisa se khai rw phinai ta. Hinkhe tak paithakni jigino chwng thanglai sinai chini swngmung chini o srai srai pandano paithakni. Hinkhe tak to nwng mane professional YouTuber bo, singer khaitwi tei YouTuber rok bo wngwi tongo, vlog rok bo swnamo. Hinkhe tabok nini je thinangni je yapri kwtal nwng sewani thangwi tongo je mwtai dopha hamkrai, luku hamkrai ni bagwi je yapri semani je thwngrwng hapharo. Hinkhe nini o mwsamung rwchapmung rokno nwng side de khai rwnai ba bono loge tong rwnai? Lukurokno ang tam sanai, ang omo yapri semani hinkhe amo ang kwbangma jwngjal nugo do. Hinkhe amo ang politically ani thani power kwrwi khe ang amono solve khlai maya. Khe tabuk example ang o swkango nok swnamwi romani. Amo ang to swnam rwya, amo dophano swnam rw, haphano ani chaitokmungni bisingtwi ang aro approach khlai kha, wngkha khe amo khoroksa borok to help mankha bwle na. Khe nwng khorok bwswk no le amtwi khe help khlai manai ba na. Nini thani o a politically power kwrwi hinkhe nwng kunu khai maya, double zero. Mane nwng hakhe chongo ta na. Buile bahai khe politics no bahai khe na siya. Haiphano ang khe amono dopha hamkrai ekdom 100% dophani bagwi hinwi se na wansugwi nao. Wansugwi khai mani ta. Age rogo khe mwtai wngkha se wansukmani de tongo. Age bo tongo. Ang haiphano ang age hinkhe ani sak sakno ang aro jaga thani chukjaya kho ta. Boyos kolokjaya kho. Kolokjaya kho, hwnkhe khakai naiya rok. Khakai bo naiya kho. Hwnkhe o ang nono ko tasin saya de, o voter ID kwrwi, omo kwrwi hinwi. Aphuru bwswk bwkha riyogwi phai. Khoroksa borokno, ang khoroksa borokno dopha hamkrai khlai thung hinwi barja rwi bo barja se nai maya. Lukurokno bo mwkhango mwnwi mwng kaisa stui hi maya. Hwnkhe amorokno no wansugo ta ang. Ang khainai no muchungo ta. Jodi ano lukurok hamjak kha hinkhe, jora rok khe ba kwrwngwi tong khe. Belai no kaham yapri, omo do belai success no khainai hima kha kao, belai tei kwbangma profession hai kheno. Hinkhe tabuk je nini oro yapri o samung khaiyani thani to kaisa barja nangnai. Hinkhe nini yago ang kaisa hai wansukmungni bisingtwi swngnai ta. Nini yago tak MP hai khe minister ni power tongo. Hinkhe nwng puila bomtai samungno nwng chengranai je nini o hasteni jwngjalrokno mane kesep rwani ba sokmowani. Tripura o ang je nukmani ma sasiwano. Specially Tiprasa rok MP phano wngthung, minister phano wngthung. Nini oro power se kwrwi sana thangkha hinkhe. Buini tola se nwng ma tong. Khaina muchung ba se bwkha riyok se tongo, omo se ma khaiya. Ang khe hai khe tongrwani muchung ya ta. Chwng kwbangma no nugo. Ang to kwbangma oko MP wngthok minister bai ang sometimes kok rok sao. Khe borok bo sao ta. Bwkha muchung phano joto sometimes khlai maya pha wngma o kasomung rok phaio. Khe chwng to aswk se bo siya amtwrokno. Khe in case kaisa magic wngwi ani thani amo power tongkha hinkhe ang puila je ayang nani phainai, je tao phai tongnai, amo rokno ang kasona muchungo. Mane teibo omo tahai kasona strong pura strong khe kasona muchungo ta. Chwng jaga rwui si to bo to phai ble na. Hinkhe a jaga no chwng rwsi rwya ta. Chini bo to kaisa borok barwi tong bole, ta Tiprasa barwi tongo, borokni borok barwi tongo. Jaga to limited bole na. Ulo emon wngano chwng kun jaga se kwrwi kha. Hani bagwi ang amono swkang puila kasawani muchungo ta. Amo to impossible no. Amo no ani thani kaisa magic tong kha. Ta impossible ni kokno karwi possible khe nwng bomono khaigra nai sadi. Possible wngma nai jano ta. Special borokno karwi nai je chini, specially chini Tiprasa rokni bagwi. Wngya tongmani rokno. Wngya tongmani rokno. Hai kheno wngwi bo thai rok ta. Kwbangma jwngjal tongnai de ba. Tabuk chwng chini para rogo thangkhe nugo, lama kwrwi, twi kwrwi, education kwrwi, electricity kuko kwrwi. Hwnkhe nwng je kunu dopha swkangwi thanani, aguk thanani hinkhe nwng education no focus ma khlainai, lama o focus ma khlainai. Nwng lama kwrwi hinkhe aro jaga twijak thangmaya. Khub kosto. Hinkhe ang amono no nini infrastructure. Tabo chwng para o nugo class 5 jora. Room tongma se kainwi rok. Nwng bahai khe porinai? Ang boro teacher ba, boro ba staff room, teacher ni staff room, boro ba wngkha. Class 1, class 2, class 3, boro aswk kha. Hwnkhe o building ni infrastructure nugwi no nwng sio education bomo hai wng tong para o. Amo general area o kwrwi do, chini Tiprasa do, oko dophani oro no tongo amtwi hai. Khe ang puila education no ang jor rwani muchungo ta. Khe tabok luku hamkrai bagwi kwbangma jono waisa se belai tongma nukjago. Ang point digi to mane wng tahai khe saya. Baksa ba chini Tiprasa amchaio school haya. Chwng mokol bai thang nugwi tongo. Dogar khaksa kwkak. Pungki. Hwnkhe omo swbanwi barja mane tak to yang chini borokni je regional party tongmani no ADC haphango tongo, yang state o to je BJP party song tongo. Hwnkhe o ageni simi omo jwngjal tabok simi ya do. Tabok se o sorkar khoroknwi to janja barja na kho. Ageni je sorkar tongmani je tabok bo wngthai swlaijak mano ya kho. Hwnkhe mane nwng o barja no thik khai thaino bono no mane khainai. ADC haphang ya state haphang. Jwngjal to tabok phano boi bugi tong kho ya de. Tak state sana thang. Jono waisa mane belai tongo ta, nwng khaidi, nwng khaidi, nwng Ang to aswk sisok yano kwlai sinai, sijak jaya no. Hai phano nwng state haphang jodi ADC haphango rang rwya hinkhe, ADC haphang to kwrwi bile na. Mwkhang muchung phano se khaimaya. Khe ADC ni oro, ADC haphango aswk budget se kwrwi, rang se kwrwi, obiyang ni rang uko manai ba. Khlaina muchung ba se nwng khlai maya. Khlai maya wngwi tongo ta. Hai ta. Hinkhe tabok bono khlaima wan nangkhe bahai nangjago. Khlaima nangkha hinkhe ba tabok state phaising rok no jurma rw sinai. Hinkhe no state phaising bo sana thangkhe central ni si phai bile amo bo. Hinkhe amo borok siliya, borok bahai khe khlainai. Hai phano ang ma sanai ta, muchung kha hinkhe joto possible no. Bo thik no. Khe nini thani o muchungma se tongna nango, sanmung tongna nango. Khe nwng san kha hinkhe se manai bile na. Hinkhe sana hinkhe borok nuk pha se nukya hai khe se tongnai. Ta kwbangma para rogo, ko, omtwi hai MLA wngthung omo tongo do. Borok khe school haya nukya de ba. Nugo. Hapha si, nuk pha si, nukya hai. Aswk saya, tongbai thung. Hai, omtwi hai wngjago ta ang. Hinkhe omo ta haio ani personal views ta. Mane omo ta haio NGOs rok wngkha hinkhe bahai ma tongo. Mane omo ta haino khorang tisawani bangwi no. Politically to political khe pai phini. Bo thungwi khana hai mane siyang yang. NGO rok biyang aswk ko manai ba. Ha, kwrwi ta na. Phan kwrwi borok ni ba. Ang bo age NGO involved wngkha. Biyang ni borok le manai ba nwng hai ang hai normal borok bile. Bon thani masa phan kwrwi. Hai ta. Belai khe hambai, hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song tini srai srai pandani bisingtwi chini bukhukjwk mwsangti Parmita Reang. chini oro phaiwi nai nangkukmani hasteni je jwngjalrokno salaimani bisingtwi boni profession, boni je bahai khe bo swk kuchugo kakha tei hasteni chwrairok tei twma khai nangkha. Khe paithago khapangni takhuk tei bukhuk song ang bono aswkno koyani muchungnai je chini hasteni jwngjalrokno bahai khe katenai je tabuk je bwsa bwsa jwngjalrokno bo chini kok chalathung, hwnkhe ang belai tei waisa request khai. Chwng jwngjalno katira hinkhe puila swkang sakno hamjak di. Sakno hamjak kha hinkhe nwng definitely nwng buino bo hamjaknai. Hai bile, charity begins from home hinma hai. Nwng swkang nini family no hamjak di, nini sak sak hamjak di. Tei amtwi kheno chwng jotono hamjak laimani bisingtwi tongkha hinkhe jwngjal pha se phaiya ta. Tabuk kena nanglainai, bo ano khai khe bono bo tei waisa hai sui rok phiyoknai, bo se ano khai khe omo tei hai kheno chwng kami rok bo nugo. Haini bagwi se problem wng bwle, hai khe chwng hamjak lai tongkha hinkhe problem se kwrwi, nakarmung se tongna nango, hamjakmung tongna nango, hai ta. Khe chini thani o omo no ang koina muchungo, sak kiching sak hamjak lainai, nakarmung bo tongna nangnai. Hai khe se chwng chini dopha no chwng teibo kuchuk tisai manai. Belai khe hambai. Chini nok kaisa no, waisa ba ma kutuk lai, waisa ba ma lai, nakarmung kwrwi hinkhe to chwng hamjakmung bo strong se wngmaya ta. Hai ta. Hinkhe belai khe hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk song chini srai srai panda no omo tahai khe nai tongma bagwi chini bukhuk Parmita Reang no bo omo tahai khe phaimani bagwi rangchak jora no rok phaimani bagwi lukurokni bagwi ya chwng no rok phaimani omo lukurokni bagwi se rok phaimani boni rangchak jora no. Hinkhe chini dangsa omo tahai khe mwchang rok phai bagwi no ang belai khe hambai. Omo tahai khe khapangni takhuk tei bukhuk song kok khorangni o srai srai panda no rok hai kheno choyawi nai tongdi, hai kheno hamjakma roi tongdi. Tini bagwi aswkno belai belai khe hambai.